צייג מיר אן די צווייטע פרק דף י ד עמוד א', די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכספנצה, רבי מאיר איסר צאנגער לכבוד התנא אלקי רבי שמעון בר יוחאי די אייבערשטער זאל העלפן תורתו מגן לנו און כל ישראל. איך וויל באדאנקען די וואס זענען דא personally, די וואס זענען online, לעבעדיג, די וואס הערן עס אויס שפעטער, ס'איז א שווערע נאכט, ס'איז א busy נאכט, יעדער האט זיינע התחייבות'ן און מיט דעם אלעם שטרענגט מען זיך אן, כ'בין זיכער רבי שמעון איז מכיר טוב. so אנהייב די מסכתא, דף ג' עמוד א', האט די גמרא דערציילט א גרויסע סוד, עניני טומאת מקדש וקדשיו, ס'איז א קליינע ענין פון שביעות, גייען מיר רעדן דערפון ערשט ווייל ס'איז א קליינע זאך let's push it out of the way, רשי שרייבט right away די ערשטע צוויי פרקים, so ס'איז גארנישט אזוי קליין, אבער דא האלט מען די צווייטע פרק, so דער פרק גייט ממשיך זיין רעדן וועגן די דינים פון טומאת מקדש וקדשיו. ס'איז די הייליגע משנה, ידיעת הטומאה, שתיים שהן הרבה. ס'הייסט צוויי אבער really למעשה we'll break it down וועט מען זעהן אז ס'איז פיר. וואס זענען זיי? נטמא וידע, ער האט געוואוסט פארדעם, ער האט געוואוסט right away אדער גלייך נאכדעם ער איז געווארן טמא און ער האט געוואוסט דערפון, ונעלמה ממנו ער האט פארגעסן די פאקט אז אז ער איז געווארן טמא, ונעלמה ממנו הטומאה די טומאה איז ער האט פארגעסן אז ס'איז טמא, וזכר את הקודש, האט אבער געדענקט אז דער קרבן איז א הייליגער קרבן און ממילא האט ער עובר געווען בשוגג אויף עסן קודש בשעת ער איז טמא אין די גוף, אדער פארקערט, נעלם ממנו הקודש, ער האט פארגעסן אז דער קרבן איז א הייליגע זאך און האט עס געגעסן בטומאה, וזכר את הטומאה, ער האט געדענקט אז ער ווייסט אז ער איז טמא און ממילא האט ער עובר געווען בשוגג, אויף די פאל איז אויך דא די איסור פון עסן קודש בטומאה, אדער נעלם ממנו זה וזה, ער האט פארגעסן סיי די טומאה און ער האט אויך פארגעסן אז דאס איז קודש, ואכל את הקודש, האט געגעסן די קודש, ולא ידע, האט נישט געוואוסט אז ער עסט בשעת מעשה אז ער איז טמא, ער האט נישט געוואוסט אז ער עסט קודש ווען ער איז טמא, ומשאכל ידע, נאכדעם האט ער אויסגעפונען, אין other words ער האט זיך דערמאנט ער איז טמא, ער האט זיך דערמאנט דער מאכל איז קודש, האט ער געוואוסט ער האט עובר געווען בשוגג אויף עסן קודש בטומאה, הרי זה בעולה ויורד דארף ער ברענגען די קרבן עולה ויורד. נאר וואס זענען די צוויי פעלער פון אריינגיין אין בית המקדש בטומאה? נטמא וידע, ער איז טמא געווארן, ער האט געוואוסט אז ער איז טמא געווארן, ונעלמה ממנו טומאה, ער האט פארגעסן אז ער איז טמא געווארן, וזכר את המקדש, אבער ער ווייסט כעת walk ט ער אריין אין די אייבערשטער'ס headquarters אין די בית המקדש, אדער פארקערט, נעלם ממנו מקדש, ער האט פארגעסן אז ער גייט יעצט אריין אין די בית המקדש, ער מיינט ער גייט אריין אין עפעס א שיינע פלאץ, וזכר את הטומאה, ער האט געוואוסט אז ער איז טמא, אדער נעלמה ממנו זה וזה, ער האט פארגעסן סיי אז ער איז טמא, און סיי אז ער גייט יעצט אריין אין בית המקדש, ונכנס למקדש, ער גייט אריין אין בית המקדש, ולא ידע, ער ווייסט נישט בכלל אז ער גייט אריין יעצט אין בית המקדש בשעת ער איז טמא, און משיצא ווען ער איז ארויסגעגאנגען ידע האט ער אויסגעפונען, הרי זה בעולה ויורד דארף ער ברענגען די קרבן עולה ויורד. זאגט די גמרא ווי exactly אין די בית המקדש איז מחייב אויב מען גייט אריין דארטן טמא'נערהייט, so אחד הנכנס לעזרה, ער גייט אריין צו די original עזרה פון די זמן בית המקדש, ואחד הנכנס לתוספת העזרה, איינער וואס גייט אריין צו די extra part פון די עזרה אויב מען האט עס צוגעלייגט שפעטער, מען האט עס גרעסער געמאכט, לאמיר זאגן ווען משיח גייט קומען בקרוב בימינו גייט זיין אזויפיל אידן אלע דורות פון פריער ס'וועט זיכער נישט זיין גענוג קיין פלאץ, גייט מען עס extend ן, so די extended פלאץ once it's approved אלס א extension האט די זעלבע דין אזוי ווי די original עזרה. now ווי אזוי וואס איז די process ווען מען וויל מאכן א addition, שאין מוסיפין על העיר ועל העזרות אז מען וויל גרעסער מאכן די שטאט ירושלים אדער די עזרה דארף זיין עטליכע conditions, אלא מלך ונביא, א ס'דארף זיין מיט די הסכמה פון א קעניג פון די נביא, ואורים ותומים, די אורים ותומים דארפן אויך דארט זיין, און דאס מיינט א functioning אורים ותומים, דאס מיינט, די גמרא זאגט אין יומא דף כ"א עמוד ב', אז ס'איז געווען פינף זאכן וואס ביי די צווייטע בית המקדש איז נישט געווען וואס איז יא געווען ביי די ערשטע בית המקדש, איינע פון די פינף זאכן איז די אורים ותומים. תוספות זאגט דארטן אז זיכער די חושן און די אורים ותומים דארט געווען. די אורים ותומים וואס מ'רעדט וועגן רעדט מען וועגן די קלף וואס ליגט צווישן די אורים ותומים, צווישן דארטן און די חושן. ווייל טאמער נישט איז עס מכוסה בגדים. אבער ביי די צווייטע בית המקדש האט עס נישט געארבעט, ס'האט נישט געענטפערט קיין תשובות, קיין ענטפערס מיט רוח הקודש. אבער אנדערע ראשונים די רמב"ן און נאך זאגן אז דאס איז נישט, ס'איז נישט געווען די קלף, ס'איז נישט געווען קיין מכוסה בגדים ווייל למעשה איז געווען די חושן אבער ס'האט געמוזט זיין מיט די original, ס'האט געדארפט דארט זיין, די חושן איז דארט געווען אן די קלף פון אינעווייניג. אויך ווען מ'וויל צולייגן צו די שטאט דארף זיין סנהדרין של שבעים ואחד די גרויסע סנהדרין פון די גרויסע בית דין אין ירושלים, ובשתי תודות, מ'גייט זעהן די גמרא ס'מיינט מיט צוויי לחמי תודה, צוויי ברויטן פון תודה, ובשיר, מ'וועט זעהן די גמרא וואס exactly מיינט וועלכע music instruments דארף מען האבן, ובית דין מהלכין, די בית דין גייט מיט ארום נעמען די גאנצע territory, זיי walk ן מיט נאר די סנהדרין, אין other words די די קעניג מיט די נשיא מיט די אורים ותומים דארף זיין מיט זייער approval, אבער זיי דארפן נישט דארט זיין בשעת מ'איז מקדש, similar צו וואס מ'טוט בשעת מ'איז מקדש א בית החיים, וואס די רבנים גייען אראפ און מ'איז מקדש, מ'זאגט פארשידענע פסוקי תהלים, ושתי תודות, צוויי ברויטן פון א תודה אחריהן האט מען געברענגט מיט זיי, וכל ישראל אחריהם, די rest פון כלל ישראל איז מיטגעגאנגען מיט זיי. י"ד עמוד ב'. הפנימית נאכלת, די מער אינעווייניגסטע ברויט האט מען געגעסן, והחיצונה די דרויסנדיגע נשרפת האט מען פארברענט. די גמרא וועט שוין מסביר זיין דף ט"ו עמוד ב' וואס הייסט פנימית וואס הייסט חיצונה, פארוואס די האט מען געגעסן פארוואס די האט מען פארברענט. זאגט די גמרא, זאגט די משנה ווייטער, וכל שלא נעשית בכל אלו, אויב האט מען געמאכט א extension but מען האט נישט גע follow ט די אלע תנאים, ס'איז נישט געווען מיט הסכמה פון די קעניג און די נביא, ס'איז נישט געווען קיין אורים ותומים אדער סנהדרין, מען האט נישט געטון די process פון מקדיש זיין, הנכנס לשם אין חייב עליה, דער וואס איז אריינגעגאנגען דארטן איז נישט חייב א קרבן בשוגג און נישט כרת במזיד, פארוואס? ווייל ס'הייסט נישט קיין מקדש, ס'איז נישט געקידוש'ט געווארן מיט די ריכטיגע קדושה אויף די ריכטיגע process ממילא האט נישט חל געווען די קדושה. ביז דא האט די משנה גערעדט ווען איינער איז טמא געווארן אינדרויסן און ער איז אריין אין די בית המקדש ווען ער איז געווען טמא. What happens אויב ער ווערט, ער גייט אריין אין די בית המקדש ריינערהייט, somehow somewhere somehow אין די בית המקדש איז ער געווארן טמא, וואס זאל ער טון? So נטמא בעזרה, ער איז טמא געווארן אין די עזרה, ער האט געוואוסט אז ער איז טמא, ונעלמה ממנו טומאה, ער האט פארגעסן אז ער איז טמא, וזכר את המקדש, ער האט זיך ער האט געדענקט בשעת מעשה אז ער איז אין די בית המקדש, אדער, נעלמה הימנו מקדש, ער האט פארגעסן אז ער איז אין די בית המקדש, וזכר את הטומאה, ער האט געדענקט אז ער איז טמא, אדער נעלמה ממנו זה וזה, ער האט סיי פארגעסן אז ער איז טמא סיי האט פארגעסן אז דאס איז די בית המקדש, והשתחווה, ער האט זיך געבוקט דארטן אויפן בית המקדש, או ששהה בקנה השתחוואה, אדער ער האט זיך געבוקט בשעת, ער האט זיך פארזוימט בשעת די השתחוואה, it sounds so foreign, but imagine, imagine ווען איינער גייט ארויף היינט אויפן הר הבית, און און ער ווייסט נישט exactly די guidelines ווי די הר הבית ווי נישט די הר הבית, שפילסטו ממש מיט פייער, ביסטו אויף די עזרה אדער נישט? אוי אפילו ער איז ארויסגעגאנגען right away, but he chose בא לו באריכות, he took the longer route, ער האט געקענט ארויסגיין א שנעלע וועג, ער איז טמא, ער דארף ארויסלויפן ווי שנעל ער קען, חייב גייט ער זיין חייב, בדרך קצרה, אויב ער האט געטון די מערסטע וואס ער האט געקענט, פטור גייט ער דאמאלס זיין פטור. So למשל אונז האבן דא א כהן אין הצלה, יא, אויב ער ווייסט אז רחמנא לצלן איז דא א מת אין די הויז, דארף ער ארויסגיין right away, און טאמער פארזוימט ער זיך, גייט מען זען די וואך אין די פרשה איז ער עובר א לאו, ער דארף גיין as fast as once it's confirmed, out as fast as possible, ס'איז obviously סאך לייכטער, אבער ס'איז א לאו די וואך אין די פרשה, אמור אל הכהנים בני אהרן, לנפש לא יטמא בעמיו, דא זעט מען פון די משנה, as soon as the shortest route, נישט נאר, וואס? מען זאגט ארבעט ווייטער. גייטס ארויס and then they call it. Similar אזוי ווי דער כהן ווען ער זאגט אז אז די הויז איז טמא, ווי לאנג ער זאגט עס נישט איז עס נישט געשען, so דער medic גייט זאגן אז ער איז געשטארבן, פארדעם קודם גיי ארויס נאכדעם וועט ער זאגן he is officially dead. זאגט די גמרא, זאגט די משנה, זי, דער חוב ארויסצוגיין, היא מצוות עשה שבמקדש, א מצוות עשה וואס שטייט אין די תורה לגבי די בית המקדש שטייט אין פסוק וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, so anybody וואס טמא מוז ארויסגיין, אבער שאין חייבין עליה, די סנהדרין, די כהן גדול זענען נישט חייב אויף דעם צו ברענגען די פר העלם דבר של ציבור. So אויסשמועסן אויף אידיש, די סנהדרין וואס האבן גע'פסק'נט by mistake צו מתיר זיין א זאך וואס איז באמת אסור, און למעשה ס'איז אזא מין איסור וואס די עונש אויף דעם איז כסה, איז די עונש אויף דעם איז כרת, און רוב ציבור האבן עס געטון אזוי ווי זיי האבן גע'פסק'נט, און זענען יעצט חייב, די חיים די סנהדרין דארף יעצט ברענגען א special קרבן, דארפן זיי ברענגען א פר וואס הייסט פר העלם דבר של ציבור. Similarly, אויב די כהן גדול האט אליינס גע'פסק'נט א הלכה ביי א זאך וואס איז אסור אז ס'איז מותר און די עונש איז כרת, און ער האט עובר געווען אויף דעם according צו זיין אייגענע פסק, דארף ער אויך ברענגען א חיוב חטאת, א special חטאת, ער ברענגט א פר וואס הייסט פר כהן המשיח. נאר ביי ביידע דיע פעלער, די חטאת איז א פר, א real א גרויסע אקס, און די שפריט, די בלוט שפריצט מען אויף די מזבח הזהב אין די היכל, אנדערש ווי די אנדערע חטאות וואס מען ברענגט א כבשה אדער א עז נקבה און מען שפריצט די בלוט אויף די outside מזבח, so דאס האט מען געשפריצט inside. So די משנה אין הוריות זאגט, אין חייבין על עשה ועל לא תעשה שבמקדש, אויף א עבירה וואס מען האט געטון אין די בית המקדש איז נישטא די די דארף מען נישט ברענגען די קרבן, so די משנה זאגט נישט exactly וועלכע עשה רעדט מען וועגן, זאגט אונזער משנה איך וועל דיך זאגן וועלכע, דא די משנה דא זאגט איך וועל דיך זאגן וועלכע וועלכע עבירה מען רעדט וועגן, מען רעדט דארט וועגן די חיוב ארויסצוגיין פון די בית המקדש אויב מען איז געווארן טמא, so אויב by mistake האט די גרויסע בית דין אדער די כהן גדול גע'פסק'נט אז ס'איז okay צו בלייבן דארטן, ממילא האבן זיי עובר געווען ולא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, למשל, זיי האבן געזאגט מ'קען ארויסגיין די לענגערע וועג, זיי האבן געזאגט ס'איז דא אסאך cars געפארקט דארטן אינדרויסן, גייטס ארויס די אנדערע direction, but למעשה איז עס אסאך א לענגערע וועג, גייט ער נישט דארפן ברענגען די חטאת, זייער special חטאת וואס מ'האט יעצט דערמאנט. די reason אויף דעם איז, ווייל זיי זענען, מ'איז נאר חייב א חטאת אויף אזא מין איסור וואס מ'גייט ברענגען א רעגולער קרבן חטאת, א set סארט קרבן, מה שאין כן דער קרבן וואס מ'רעדט דא וועגן איז א חיוב עולה ויורד וואס מיינט די price changes up און down, ביי דעם איז עס נישט געזאגט געווארן טאמער ס'איז געווען אין די בית המקדש, דווקא טאמער ס'איז די רעגולער חטאת דאמאלס זאלן זיי זיין חייב. ואיזו מצות עשה שבנידה שחייבין עליה, א similar הלכה, ס'איז נישט קיין special שייכות צו, נאר מ'גייט זען ס'דא אפאר ענליכקייטן לגבי די הלכה, מ'רעדט וועגן די טומאה פון די בית המקדש, אויב מ'איז געווארן טמא אין די בית המקדש וואס מ'דארף טון, ברענג איך דיך א similar הלכה לגבי א נידה as well. דאס איז היה משמש עם הטהורה, אבער ער האט געהאט relations מיט עם הטהורה, ואמרו לו, זי זאגט אים נטמאתי אז זי איז געווארן אומריין, ופירש מיד האט ער זיך גלייך אפגעשיידט בשעת ס'איז נאך געווען א אבר חי, חייב, דארף ברענגען א חטאת אזוי ווי ער געוואוינט מיט א נידה, פארוואס? מפני שיציאתו הנאה לו כביאתו, אויב ס'איז א אבר חי איז דא א הנאה right away ממילא דארף ער ווארטן ס'זאל זיין א אבר מת און דווקא דאמאלס ארויסצוגיין. so similarly, אויב די סנהדרין איז דארט געווען און גע'פסק'נט אז ער מעג ארויסגיין באבר חי, ער האט געטון אזוי ווי זיי האבן געזאגט, דארף ער ברענגען א קרבן חטאת, א רעגולער קרבן חטאת. ס'הייסט ביי ביידע איז דא א מצב פון א מצוות עשה ארויסצוגיין, ביי די מקדש ווען ער טמא געווארן אינעווייניג איז דא א מצוות עשה ארויסצוגיין, די זעלבע הבא על אשתו ונטמאה דארף ער אויך ארויסגיין. אבער ס'איז א גרויסע חילוק צווישן די צוויי, ביי די מקדש דארף ער גיין די fastest route possible, ביי די נדה דארף ער גיין נאכדעם וואס ס'איז א מיתת האבר, נישט ארויסצוגיין תיכף ומיד. now back צו די פריערדיגע שמועס. די משנה האט געזאגט א חיוב קרבן עולה ויורד איז חל סיי טאמער מען האט נישט געוואוסט די טומאה סיי טאמער מען האט נישט געוואוסט די מקדש אדער די קדשיו. זאגט די גמרא ס'דא עטליכע שיטות וואס דינגען זיך אויף דעם. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט שטייט ביי די פסוק לגבי די קרבן ביי איינער וואס touch ט א נבילה פון א שרץ טמא, השרץ ונעלם ממנו, לערן איך ארויס, דווקא על העלם שרץ חייב, ואינו חייב על העלם מקדש. דאס הייסט אזוי, היות ס'שטייט נאנט די ווארט שרץ צו די ווארט ונעלם ממנו, זאגט רבי אליעזר אז די תורה רעדט זיך ביי איינעם וואס האט עובר געווען א איסור וואס טרעפט זיך ווען מ'טאטשט א שרץ, אין other words, ער האט גע, ס'האט זיך געטראפן, די, די, מ'רעדט וועגן משכחת הטומאה, מ'האט געטראפן די טומאה וואס די מענטש איז געווארן טמא מיט דעם, און היות ס'שטייט נאנט איינס צו צווייטן לערן איך ארויס, די חיוב קרבן איז נאר פאר איינער וואס פארגעסט אז ער איז טמא און ער איז אריינגעגאנגען אין די בית המקדש, ער האט פארגעסן אז ער איז טמא און he walked in, אבער איך קען נישט ארויסלערנען פאר דער וואס ווייסט אז ער איז טמא און ער ווייסט נישט אז דאס איז די בית המקדש אז ער זאל אויך זיין א חייב א קרבן. זאגט רבי אליעזר ביי די פאל טאמער האט ער געוויסט אז ער איז טמא, ער האט נאר נישט געוויסט אז די בית המקדש גייט ער נישט ברענגען קיין קרבן. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט אם נעלם ממנו והוא טמא, מילא לערן איך ארויס על העלם טומאה חייב ואינו חייב על העלם מקדש. די גמרא גייט מסביר זיין ווי exactly איז דא א חילוק צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא. אבער די צוויי דעות רבי עקיבא און רבי אליעזר דינגען זיך מיט די תנא קמא וואס איז מחייב אפילו ביי העלם מקדש. רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל זאגט שטייט ביי או בנבלת שרץ טמא ונעלם, שטייט נאך א פסוק או כי יגע בטומאת אדם ונעלם, היות שטייט ונעלם שתי פעמים צוויי מאל, לחייב על העלם טומאה ועל העלם מקדש אויף ביידע, in other words basically in a nutshell אזוי ווי די תנא קמא אויף ביידע גייט מען דארפן ברענגען א קרבן. אמר רב פפא לאביי, שתיים שהן ארבע, דו זאגסט ס'איז דא צוויי וואס זענען פיר, לאמיר ציילן צוזאמען, לכאורה שתיים שהן שש הויין, לכאורה איז עס צוויי וואס ווערט זעקס, פארוואס? ידיעת הטומאה, תחילה וסוף, ער האט געוואוסט פארדעם און נאכדעם אז ער איז טמא, אזוי ווי די משנה זאגט נטמאה, ער איז טמא געווארן, וידע ער האט געוואוסט ער איז טמא געווארן, ונעלמה ער האט פארגעסן ממנו הטומאה, ומשאכל ידע האסטו שוין צוויי ידיעות, ידיעת הקודש, תחילה וסוף, ער האט געוואוסט ער האט געגעסן קודש, אזוי ווי די משנה זאגט ער האט געדענקט די קודש, ער האט פארגעסן אז ס'איז הקדש, און ווען ער האט עס געגעסן האט ער זיך דערמאנט, האסטו נאכאמאל צוויי ידיעות, האלט מען שוין פיר. ידיעת מקדש, ער האט געוואוסט תחילה וסוף אז ער גייט אריין אין בית המקדש, שטייט וזכר את המקדש, נעלם ממנו מקדש ומשיצא ידע, זעסטו נאכאמאל צוויי ידיעות, איז עס א total פון זעקס. דריי משלים פון העלמות, העלם טומאה, העלם מקדש, העלם קודש, ביי אלע איז דא צוויי ידיעות תחילה וסוף, אויב אזוי האסטו א total of six, פארוואס זאגסטו א total of four? פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך, לויט ווי דו זאגסט מען ציילט די ידיעות סיי פון אנהייב סיי פון סוף, תמני הויין איז עס אכט נישט זעקס, דהא איכא טומאה דקודש, ער האט געוואוסט ער איז טמא לגבי עסן קודש, וטומאה דמקדש, די ידיעה ער האט געוואוסט ער איז טמא לגבי אריינגיין אין בית המקדש, און ביי ביידע דארף מען האבן א ידיעה תחילה וסוף, אויב אזוי עס איז two times four א total of eight. זאגט די גמרא נע, הא לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל שם טומאה אחת היא, די טומאה ביי ביידע, ביי איינע פון די צוויי פעלער איז איז גלייך, וואס הייסט ביי די ידיעה לגבי די טומאה איז נישטא קיין חילוק צו מען עסט קודש אדער ער גייט אריין אין בית המקדש, אויב אזוי there's no reason to count it as different פעלער, אבער די קשיא איז יא שווער, מכל מקום שית הויין, זעקס איז דא, פיר זיכער נישט. אמר רב פפא לעולם תמני הויין, really איז דא אכט ידיעות, אזוי ווי מען האט געציילט פריער ווייל ס'איז מסתבר מען גייט ציילן separate ידיעות ביי עסן קודש און ידיעות הטומאה ווען מען קומט אריין אין בית המקדש, קען איך עס צוברעקלען אויף א total פון אכט ידיעות. נאר וואס דען, ארבעה קמייתא, די original פיר, די ידיעה פון פאר עסן קודש אדער פאר אריינגיין אין בית המקדש, דלא מייתי ליה לידי קרבן וואס די ברענגען אים נישט צו א קרבן, ווייל די עיקר פעלט אויס ס'זאל זיין א ידיעה לבסוף, ווייל טאמער ס'נישטא קיין ידיעה בסוף איז נישטא קיין קרבן. אויב אזוי לא קא חשיב רעכן איך נישט די ערשטע פיר, so רעכן איך נאר א total פון פיר פון די פיר. פיר לעצטע, ארבעה בתרייתא, די final four, דמייתין ליה לקרבן, זיי ברענגן לידי קרבן, זיי ברענגן אים צו די חיוב פון קרבן, קא חשיב רעכנט ער יא אויס, ממילא רעכנט איך נאר אויס א total פון פיר, די final four, וואס דאס ברענגט אים צו די חיוב קרבן. ואיכא דאמרי, ס'דא וואס זאגן, אמר רב פפא לעולם תמני הויין, really איז עס אכט, וארבעה קמייתא די ערשטע פיר, דליתנהו בכל התורה כולה, ס'איז א exclusive unique rule וואס איז דווקא דא לגבי דיני טומאה, ווייל לאמיר זאגן ווען איינער עסט חלב, יא איז ער חייב חטאת אפילו אויב ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז דאס איז חלב, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט די פלייש איז חלב, ער האט עס געגעסן גייט ער זיין חייב א חטאת. דא איז דא א special הלכה ביי קרבן עולה ויורד, ס'דארף זיין א ידיעה פאר ער טוט עס, so די exclusiveness, די uniqueness פון די עבירה איז די ערשטע פיר ידיעות, וארבעה בתרייתא דליתנהו בכל התורה כולה, ס'איז אזוי ווי any אנדערע איסור, ווייל ס'שטייט ביי אלע איסורים שטייט או הודע אליו חטאתו, ברענגט ברענגט מען נאר די חטאת איינמאל ער געוויסט אז ער האט אויפגעהויבן א טאמער נישט ברענגט ער נישט קיין חטאת, אויב אזוי לא קא חשיב רעכנט זיך נישט אויס ווייל דאס איז nothing special. קומט אויס די פיר ידיעות הטומאה וואס די משנה רעכנט אויס איז פיר different פעלער פון א נישט וויסן די עבירה, העלם טומאה לגבי אריינגיין אין בית המקדש, העלם טומאה לגבי עסן קודש, העלם מקדש און אריין גיין בטומאה, number four איז העלם קודש, ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז קדשים און ער האט עס געגעסן ביי טומאה, און ביי each פון זיי איז דא צוויי ידיעות, סך הכל א total אוו four, אבער א total פון אכט, אבער די משנה רעכנט נאר אויס פיר, אדער די ערשטע פיר אדער די לעצטע פיר. מ'רעדט וועגן אריינגיין אין בית המקדש בשעת ס'איז טמא, ידיעה, מ'איז באלד דא ערב לג בעומר, ס'איז דא א גרויסע שערוריה לגבי כהנים אריינצוגיין צו רב ש, צו די מערות רב שמעון און בכלל אריינצוגיין צו מערות פון גרויסע צדיקים זיך מטמא צו זיין ביי גרויסע צדיקים, so ס'דא, מ'זעט אלעמאל ס'איז געווען גאנצע משפחות פון כהנים מיוחסים, בפרט די וואס האבן שוין געוואוינט דורי דורות אין ארץ ישראל, אז מ'איז געגאנגען צו רב שמעון און צו אנדערע קברי צדיקים, ס'איז פשוט נעמט מען אז קברי צדיקים איז נישט מטמא. אדער ווייל מען האלט אז די מערה איז געבויט געווארן כיפה על גבי כיפה, similar to scales of a fish, יוז on top of יוז אזוי אינמיטן, קומט אויס ווייל טאמער ס'איז נאר איין letter פון איין level פון יוז, איז די beam וואס קומט אראפ צו די ground ברענגט ארויף די טומאה ווייטער, so ס'איז נישט מפסיק. דו טוסט א double layer, אויב אזוי איז עס מפסיק, ממילא האט מען נישט מקפיד געווען, אבער ס'איז די דברי יחזקאל די שינאווער רב האט מורא'דיג לוחם געווען אז ס'איז אסור, ס'איז דא וואס זאגן אז פאר דעם איז די גאנצע א famous נסיעה געקומען קיין ארץ ישראל, די גאנצע נסיעה איז נאר געווען צו פועל'ן אז די כהנים זאלן נישט אהין גיין, אבער איך מיין היינטיגע צייטן איז אויך אלץ דא חשוב'ע כהנים וואס גייען און ס'דא אסאך וואס גייען נישט, כ'מיין די תולדות אהרן רבי, תולדות אברהם יצחק רבי דאכט זיך מיר צינדן אן נאר אינדרויסן, אויפן דאך right אז נישט נישט צו זיין אינעווייניג, אבער די סאטמאר רב זכרונו לברכה ווען ער איז געווען אין ארץ ישראל האט ער האט ער מורא'דיג געהאקט קעגן די כהנים וואס זענען געגאנגען און מען האט אויסגערופן דארטן כהן צו עליה האט ער נישט געלאזט צוקומען מאכן די ברכה, דו טארסט נישט דא זיין, דו דארפסט זיין אינדרויסן האט ער נישט געלאזט צוקומען צו מאכן עליה, סתם א אינטערעסאנטע זאך מעניני דיומא. בעי רב פפא, האט רב פפא געפרעגט א שאלה, נעלמו ממנו הלכות טומאה, ער האט געטאטשט די שרץ, און נאכדעם איז ער אריינגעגאנגען אין בית המקדש האט ער געגעסן קודש מאי, וואס איז די הלכה? אין other words, ער האט געוואוסט אז ער האט געטאטשט די שרץ, ער האט אבער נישט געוואוסט אז א שרץ איז מטמא, איז די שאלה, היות ער האט געטאטשט די שרץ, ער האט געוואוסט וואס ער האט געטון, that's considered enough א ידיעה, זאל ער זיין חייב א קרבן, אדער ווייל ער האט נישט געוואוסט אז די שרץ איז מטמא, הייסט עס נישט קיין ידיעה בתחילה, איז ער פטור פון א קרבן. פרעגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך, וואס האט ער געוואוסט וואס האט ער נישט געוואוסט? אילימא דלא ידע אי שרץ טמא אי צפרדע טמא, so ס'איז ידיעה ס'איז דא א toad, ס'איז א similar, זעט אויס צו די naked eye, צו די פשוט'ע מענטש זעט אויס א toad אזוי ווי א frog, אבער א toad איז פון די שמונה שרצים, א צב, סיי וואס זאגן אז א צב איז א turtle, אבער מ'נעמט אן אז א צב, כ'מיין אז מ'נעמט אן אז א צב איז א toad, נישט קיין frog, ער האט געמיינט ס'איז א frog און למעשה ס'איז א toad, און ער האט נישט געוואוסט אז ס'דא דאס איז די מטמא און דאס איז נישט מטמא, איז איצטבא טמא, איז זיל קרא בי רב, פרעג יעדע קינד אין חדר, ער ווייסט אז החולד והעכבר והצב מיינט א toad און נישט קיין צפרדע, אויב אזוי איז עס considered כאילו דו האסט געוואוסט. so היות יעדע קינד וואס לערנט חומש ווייסט אז א צב איז טמא, אפילו אויב דער נגיעה האט נישט געוואוסט, קען ער פרעגן anybody אפילו א פינף יעריג אינגל און ער וועט דיך זאגן אז דאס הייסט א שרץ און דאס נישט. אויב אזוי אויב ער האט פארגעסן און ער האט געטאטשט די שרץ און אריין אין בית המקדש, נאכדעם האט ער אויסגעפונען, וואלט ער געדארפט זיין חייב א קרבן. זאגט די גמרא לעולם דידע בטומאת שרץ, האט really יא געוואוסט אז ער געטאטשט א שרץ, נאר וואס דען כגון דנגע בכעדשה, ער האט געטאטשט א tiny tiny שיעור, ולא ידע, ער האט נישט געוואוסט אז לגבי א שרץ כעדשה איז שוין גענוג מטמא צו זיין, אי מטמא אי לא מטמא, און די דין איז למעשה ווערט מען טמא, און דעמאלס האט ער פארגעסן אז ער האט געטאטשט ווייל ער האט נישט he didn't take it to mind, ס'איז אזא קליינע זאך, און איז אריין צום בית המקדש אדער געגעסן קדש. סאו האט מען שוין געשמועסט ווי קליין א עדשה איז, ס'איז א ניינטל פון א גריס. ווי גרויס איז א גריס? The size of a dime. גריס איז נישט barley? גריסה איז די size of a dime, לגבי הלכות נדה זאגט מען אז א גריסה איז די size of a dime, so ממילא דאס איז א ניינטל פון דעם, so it's tiny tiny tiny, so he didn't take it serious, איז נישט איינגעפאלן אז ער דארף זיין careful, מאי וואס איז די הלכה, איז דאס א ידיעה אדער נישט, כיוון דידע דמטמא שרץ בעולם, ער האט געוואוסט אז די שרץ איז מטמא בדרך כלל, אויב אזוי ידיעה הייסט עס אזוי ווי א ידיעה בתחילה, או דילמא, אדער קען זיין, כיוון דכעדשה לא ידע אי מטמא אי לא מטמא, ער האט נישט געוואוסט אויב א עדשה איז מטמא אדער נישט, אויב איז א העלמה היא, הייסט דאס א נישט קיין ידיעה, און ממילא איז ער פטור פון א קרבן. זאגט די גמרא, תיקו, איך בלייב ביי די שאלה. בעי רבי ירמי', האט רבי ירמי' געפרעגט נאך א שאלה, בן בבל שעלה לארץ ישראל ונעלם ממנו מקום מקדש, ער איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל און האט נישט געוואוסט וואו די בית המקדש איז מאי און איז אריינגעגאנגען דארטן בטומאה. Again, this sounds so foreign, but פאר די מענטש וואס האט נישט אויפגעוואקסן אין ירושלים און האט נישט געוואוסט וואס די בית המקדש איז, ס'איז נישט געווען קיין ווידיאוס, ס'איז נישט געווען קיין pictures, וויאזוי האט ער געדארפט וויסן וואס די בית המקדש איז? Imagine ווען עזרא הסופר האט ארויפגענומען כלל ישראל, מען גייט ארויף און דער יונגערמאן וואס איז געבוירן געווארן אין בבל האט נישט קיין אהנונג וואס די בית המקדש איז, ס'איז נאכנישט אויפגעבויט, ער גייט ארויף אויפן מקום המקדש, קען עס זיין ר' משה האלבערשטאם פון אנטווערפן האט דערציילט, ער איז געקומען זיך פארהערן שימוש ביי ר' ישראל יענקל פישער דער ראבד פון ירושלים, דער רב פון זכרון משה, און יא איך מיין זכרון משה. יא, און עס איז נישט געווען קיין כל העולם כולו, he had no idea וויאזוי ער זעט אויס, איז ער געקומען פרעגן ווער ווער איז רב פיש, איך מיין אלע גייען די זעלבע קאפטענעס basically, האט ער געפרעגט ווער עס איז, פרעגט ער ווייסט איר ווייסט נישט ווער רב פיש איז? זאגט ער ווי זאל איך וויסן, איך האב אים קיינמאל נישט געזען, he had no idea, so יענער איז געווארן כאילו he was offended, דו ווייסט נישט ווער רב פיש איז, but really, די זעלבע זאך דא, די ווייסט נישט, וויאזוי זאל ער וויסן וואס די בית המקדש איז? Now די שואל דא איז פון דער שאלה איז רבי ירמי', און ס'איז similar לגבי ער געווען צו די אז רבי ירמי' לגבי בן בבל, די שאלה דא איז לגבי בן בבל וואס האט נישט געוואוסט וואס די מקום המקדש איז, די גמרא אין יומא דף נ ז עמוד א' שטייט אז ער האט געהאט א שווארצע אויג אויף די בבליים, ער האט זיי גערופן בבלאי טיפשאי, די נארישע בבלאים וואס זיי וואוינען אין א שדיירי בארעא דחשוכא בבל עמיקא אין א טיפע שווארצע פלאץ, ס'איז ממילא זאגן זיי שמעצע דחשיכה, פינסטערע מימרות, על כל פנים ער האט געהאט א black eye אקעגן די בבליים וואס קומען ארויף קיין ארץ ישראל, האט ער געפרעגט די שאלה, זיי האבן נישט געוואוסט ווי די בית המקדש איז like אין די וועג פון זלזול. זאגט די גמרא אליבא דמאן, לויט וועמען פרעגסטו די שאלה? אי אליבא דרבי עקיבא דבעי ידיעה בתחילה, רבי עקיבא פעלט אויס ס'זאל זיין א ידיעה פארדעם, טאמער נישט ווערט ער נישט טמא, דאמאלס הוא לא מיחייב על העלם מקדש, רבי עקיבא אליינס האלט אין די משנה אז ס'נישטא אז מ'גייט נישט ווערן טמא, מ'דארף נישט ברענגען קיין חיוב קרבן טאמער מ'האט נישט געוואוסט אז ס'איז די בית המקדש, so ס'קען נישט זיין די שאלה איז לגבי העלם מקדש. יעצט אי אליבא דרבי ישמעאל דמחייב על העלם מקדש, אויב ס'גייט גיין אזוי ווי רבי ישמעאל וואס איז יא מחייב אויף העלם מקדש קען אויך נישט זיין, ווייל די שאלה פון רבי ירמי' איז not applicable ווייל רבי ירמי' פרעגט טאמער ס'הייסט א ידיעה בתחילה, but רבי ישמעאל הא לא בעי ידיעה בתחילה ער דארף נאר האבן א ידיעה בסוף, so ס'קען נישט זיין ס'גייט אזוי ווי רבי ישמעאל. זאגט די גמרא לא צריכא, נישט קיין פראבלעם, די שאלה פון רבי ירמי' גייט אליבא דרבי דבעי וואס ער דארף האבן ידיעה בתחילה, ער דארף יא האבן א ידיעה פון אנהייב, און מחייב על העלם מקדש, so ער האט ביידע components וואס מ'דארף האבן צו די שאלה. ואמר און ער זאגט ידיעת בית רבו שמה ידיעה, די פאקט אז מ'דארף וויסן פון חדר הייסט א ידיעה, ממילא פרעגט ער די שאלה, מאי, כיוון דידע דאיכא מקדש בעולם ער ווייסט וואו די בית המקדש ידיעה הייסט עס א ידיעה, או דילמא אדער קען זיין כיוון דמקומו לא ידע ליה ער ווייסט נישט exactly וואו ס'איז and he never knew where it is, העלמה היא הייסט עס יא העלמה, ס'הייסט נישט קיין ידיעה, תיקו איך בלייב ביי די שאלה און מ'פסק'נט נישט להלכה. בזמנו פון די שר שלום. דער בעלזער רב זכרונו לברכה איז איינער געפארן קיין ירושלים, און דער רבי האט אים, דער בעלזער רב האט אים אויסגעמשל'ט אויף א שטיקל paper exactly די map ווי אזוי אנצוקומען צום כותל, די גאנצע שטח דארטן בפרטיות ווי מען קען גיין ווי מען קען נישט גיין, ווי איז געווען די מקום המקדש, האט ער אים געפרעגט כבוד הרב, איר זענט אמאל געווען דארטן? זאגט ער ניין, אבער מען ברענגט עס מיט מקורות און אמונות, האב איך געזאגט א פלא פון א זאך, איך האב געלערנט מסכת מידות וואס דאס איז די measurements אין די בית המקדש, האב איך געהאט פול מיט קשיות, צו פארשטיין די מידה sizes, די measurements ווי exactly ס'איז, און איך האב איינגעדרימלט, אין מיין חלום האב איך געזען די מלאך מיכאל מיט א ריזיגע ring פון keys קומט צו מיר און זאגט מיר קום איך וועל דיך ווייזן, קום איך וועל דיך ווייזן, האב איך געוואוסט exactly די שטח ווי יא ווי נישט, פון דארט קען איך עס און עס אויסגעמשל'ט אויף א paper, paper צו ווייזן ווי מ'קען גיין ווי מ'קען נישט גיין, on that note לאמיר דאנקען ר' אלי קרויט פאר דערמאנען צו צוטיילן די שיעור.